внизу, в воде, труба под землей. Это все дальше уплывает. Кадрларны экологлар бер отна электрошерген елға тұнық оқ түсте су астында тұрба көрініп тұра. Эколог оқ түстегі пшырақ сыйықлықның шынын оқып шығу тұрында сөйле. Білгішлер береден суыр негін алған, онда зиянлы мәдделер болуын ашықлайлар. Трубадан ақ су чығып тұра елға ортасында. Пробылар алды кенді, көрсәтті әзгіне превышение по аммонию, по нитритам и самый главный по нефтепродуктам вылезло 53 раза. Анализлар бойынша начали уже, да, текшеру үшін. Үш ел әлік кішісілші елғасының шушы орнына Оқсубайның мой заводынан зиянлы қолдықлар оғызған болғаннар. Шуңа бұйылыда экологларының шиге әлігі предприятияға түші. Олар табиғатын соқлау бойынша прокурор білен бұ комбинатқа барды. Нам поступила информация от Министерства территориального управления, от Министерства экологии, что 13 октября были сбросы от завода, да? 2019 жылда прокуратура жетіштіру қалдықлары елғаға оғызылырға тиеш түгіл деген көрсетмә берген. Завод жетекшілігі айткенше, олар суға созылған тұрбаны алып атқаннар. Предприятиеде шестарту құрылмалары түзілген. Кішісілші елғасына оғызылған зиянлы қалдықлар бірнешекте бізнікі бола алмайды дейлер заводта. Построено с нуля очистные сооружения. Біз кесетулерден соң шестарту құрылмалары түзіп қойдық. Олар ішлі зиянлы қалдықларының барса да шестартыла. Оқсубай халқы қазір әлігі елғаны сүтлі елға деп атап ертен. Ләкин суға қалдықларыны кім ағызуы әлі де белгілі түгіл. Білгішлер сөзлерінше, қазір бірге бірнінде ярамаған сыйықшаларда ағызылмай. Ләкин су хаманда тұнық. Фотографии показывают. Интернетта фотосын көрдім. Мұндай хәл еш қабатлана башлады. Бұл бик нашар енді. Әйләне тирәні өзі-біз өк пішіратабыз деген сөз бет. Шайны шешмәс оларын біздің сеншелер әйе. Шешмәс оң шәбіз. Қолын қыс оң шәбіз. Табиғатны бізір байлан бей. Ес, вот он. Труба. Железная, да? Яңа тұрбаны әліккісі болған орыннан ирақ түгіл сұзғанар. Пшырақ сыйықлық елғаға шының бойынша ағып келген. Яңа тұрбаның хужасы әліге белгілі түгіл. Идет, найти конец. Да, если даже не найти, то полностью выключить все и убрать, чтобы те, кто неповадно было следующим. Табиғатны соқлау бойынша прокурор тұрбаның қоян сұзылғанын боатын ақырына қадар ашықларға деген бұрыш қойды. Әдір текшерабыз, текшергеннан сындайын, өзіміз сандары меры приемене. Мұнда әлі административна ответственность или жинаят шейін. Иксінен бірсі, аның зарарына қарабы. Хазір тұрбаны сузушылар ізіне түшесі, хам оларға тиешлі жаза бересі қола. Әгерде хужасы табылмай екен, тұрбаны жерлі хакимият қозып алырға тиеш. Индилә Хусаинова, Линар Хожахметов, Яңа ғасыр каналы.